болсын бұл айтыста қамшылаған, ағайын мен едім өй әнші балаң. Айналып алдарыңа қайта келдім, ернардай ұлдарыңыз хал сұраған. Айтыста ақым болып кетпесем де, үлесім үлесім тисін деймін тамшылаған. Дәл бүгін жігіттердің мерекесі, әскердің тәртібіне саншыдаған. Бір серпілтіп тастайын жігіттерді, көрерменім жанкүйер болшы маған. Әй бөріктінің намысы бір дейді ғой, ернарың бөрікті де қаншыладам. Әй шалбарды абыройменен киіп өтім, жүз жасар шал болғанша әй қаусырағанна. Әй, әй. Әй. Жеңеше алма қайда, жүзім қайда, кешегі маған айтқан тізім қайда. Қаңбағыңды үйлендірем деп кетіп ең, көңілім сон ойласа бұзылмай ма. Сахнада айттыңыз да қойдыңыз ғой, демеңіз мынау сонша ызыңдай ма. Жеңгеміз жеңге тайлық жасап жатсай, шығыла саламыз ғой біздің қайға. Әй қайныңды дәметтірмей көрсетсеңші, ау жеңгем маған деген әй қызың қайда. Әй, әй. Үстіңі Рина Зайттың шапанын алып кеп тұрсың. Дәулет керей ағаңның мақамын алып кеп тұрсың. Оңтүстіктің жып-жылы шапағын алып кеп тұрсың. Жұлдызы жанған әншінің атағын алып кеп тұрсың. Жанкүйер болған қыздардың қатарын алып кеп тұрсың. Сол қыздар аздай қыз сұрап, аш көздеу бала боп тұрсың. Уәдемде мен де тұрайын, қандай қыз керек сұрайын, көңілің қайным тоқ қылсын. Сіңілдерім бар түр-түрлі, саналарында шеп құрсын. Сіңілімді алсаң шаштараз, ана шашыңды жоқ қылсын. Бір сіңілім әншеді, бір сіңілім бишеді, әніңе билеп кеп тұрсын. Боксер сіңілім тағы бар, мұрыныңды бет қылсын. Ақын сіңілім және бар, жүрегіңді от қылсын. Қаңбақ қайныма қарасам, бәрін алардай боп тұрсын. Айналайын ағайын, талқыңа сенің салайын, қаңбақты ұстап тұратын қандай қыз керек деп тұрсын. Ай, дәл бүгін туылыпты сара жеңгем, шау айтыста жеңеше саған ергем. Туған жеңеше құтты болсын туған күнің, мен сізге бестік деген баға бергем. Осы әнім арнайы жазылып ет, әнімді қабыл алшы ей саған деген ай. Тағдыр деген қызық қой, жеңешеммен жолықтым. Бұл қайныңыз бұзық қой, әппақ жеңгем көріктім.
маған әнді салдырған жеңешемнің заңы бар. Сізді өзіне жар қылған ағамның зор бағы бар. Туған күні жеңгемнің құттықтауға келгенмін. Менің асыл жеңешем гауһарындай зергердің. Аллам саған бақ берсін, жанарыңа от берсін. Қазыдағы ағалар бестік бағап берсін. Ай жеңешем, ай жеңешем, қарай бердің неге сен? Сен ал деген қыздалам, сенімен ғана кеңесем. Тамсантқан көрерменнің кәрі жасын, қашанда әншілердің оу бағы басым. Туған күн деп төгілтіп ән сап берді, Ернардың ауыртайын тағы басын. Әніңді қой қарағым, сыйлық қайда? Ол жағында ойлап қой нағыласың. Сыйлықты гүл не бір тал гүліңіз жоқ. Жеңгеңнің жүзі қайдан жадырасын? Бір ән айтып қатыра салмақ мені. Қайтеміз қайнымыз ғой бағынасың. Шық берме шығай байға ұқсап тұрсың. Көрсетпей тығып жейтін тәуір асын. Өзбекский вариантты көрген кезде Шымкентский вариантты сағынасың. Айей. Қызыны бөлең айтайық, қымызын жырдың сапырып, жайына қалып қоймасын берілген бізге тақырып. Жігіттерді де жырлайық, шабытымызды шақырып, тақырыпты тақылдап айтып берейік, ей қатырып. Қазақ деген ел едік, сабырлы келген көндік пе? Сол сабырлы қалып пен талайдың мысын жендікте. Алайда кейбір бауырлар бұзылады деп сендік пе? Шаштары қызыл бастары, боялған кірпік қастары, інішектерді көрдік те. Жабысқақ шалбар киетін, жылтырақ сырға сүйетін жігіттердікі өрлік пе? Жоқ әлде ессіз Корейдің әртістеріне ердік пе? Деп жүрсем қазақ жігіті, жігіттердің төресі, төбеге көтергендердің төмендемесін өресі, жастарға ерік бердік пе? Төлеген кебек іздейміз қыз жібекпенен еңлікке, шынжырмен моншақ байланды қасиет қалмай белдікте. Болашақ ұлтты ойласын қазақ, бойыңда намыс қайнасын. Жігіттік деген жігіттер білегіңдегі күш емес, жүрегіңдегі ерліктер. Біздің жігіттер ағайын, жігіттердің төресі. Ағаттау кетсе кейбірі даттай кетеміз неге осы? Осынау байтақ даланың бөріктілер ғой егесі. Біздің жігіттер ағайын, Махамбет бабам жебесі. Шетіннен батыр қаһарман, сөгілмес жаудың көбесі. Біздің жігіттер ағайын, Бауыржан момыш атамыз. Батырлық пенен даналық өнеге толған сөресі. Қайратымды айтсам кешегі, кеудесін оққа төседі. Намыстың берік шегесі. Біздің жігіттер ағайын, оразалыдай ақының бәрінен биік өресі. Ел басымды айтсам бүгінгі, ел жұртымды алға сүйрегін ұлы мұхиттың кемесі. Сондықтан біздің ерлерді осалдау екен демеші.
айбынды азаматтарым, ұлтымды жаудан сақтадың. Жігіттерімді жыр қылып мақтан ғып айтары жер осы. Алғайным менді сенденді, басқаға көңіл бұрмашы. Тамшыласын мұн жерде өлеңнің мүлдір тұнбасы. Не дейді екен ер нарым, алқалы жұртым тыңдашы. Жігіттерді желпінтіп, аппақ қайным ей жырлашы. Өзіңді бұл айтыста шырақ көрдім. Назданып найман жеңге қайыныңа сыйлығым қайда деген сұрақ бердің. Ақ тілек ақтарылған жүрекпенен ешкімге айтылмаған жырап келдім. Ағам саған қызыл гүл сыйлап жатты, мен саған аппақ-аппақ ей гүл ап келдім ай. Қуандыңыз ба? Ай. Жаңа жауған аппақ қардан, намысы қайнап тұрар аптаптардан. Қазақтың жігіті бұл Қажы Мұқан, тұлғасын көрген адам жаттап қалған. Қазақтың жігіті Бекзат еді, үмітін ел жұртының ақтап қалған. Әй, нағыз қазақ жігіті шақанып қой, талай теріс саңдарға қақпақ болған. Қазақтың жігіті бұл жүрсін, жүрсін ағам, ұлттық өнер айтысты жақтап қалған. Қандай деп айтсаңыз да батырмыз біз, түнеріп келіп қалса жатқап талдан. Әй, жігіттің жігіттігі осы емес пе, байрақ пен байтақ жерді сақтап қалғанна. Жігіттерді сынайды, бірде бізден ерлік сұрайды, білекте емес батырлық алайда. Жігіттердің арманы бейбіт елдің таңдары, соны сақтап қаламыз қалайда. Қаншама қаншама ақын мен әншаға, саясаткер батырмыз арманбыз ғой талайға. Басымыз қосылып мерейін өсіріп, бірге ек жігіттер жарай ма. Тыныш еді өмірің, шоу айтыста өзгердің. Қызда сенің көңілің, таныстырам сөз бердім. Сөз табамын айтуға, неге отырсың қысылып? Қайным отыр қасымда. Аппақ гүлдер, аппақ гүлдер, аппақ гүлдер осыны. Маған өлең арнаған, тілегіңнен айналдым. Аппақ гүл мен алдаған, жүрегіңнен айналдым. Сөз таппаймын айтуға, сен отырмын түсініп. Қайным жүрсің қасымда. Аппақ гүлдер, аппақ гүлдер, аппақ гүлдер осында.